Fhir na cathrach, a mhnathan 's a dhaoine uaisle, feasgar math. Tha Àrd-sgoil Phort Rìgh a' feuchainn ri dearbhadh dhuinn a-nochd gu bheil an saoghal a tha seo nas fhasa dha na balaich na tha e dha na clann-nighean. Tha tòrr diofar rudan ann a tha a' fàgail an saoghal seo doirbh do dh'òigridh air fad, agus gu dearbh dh'fhaodadh tu a ràdh gu bheil an saoghal eadar-dhealaichte do bhalaich 's do chlann-nighean. Ach saoilidh sinne gur e gòraiche a tha sa bheachd gu bheil e nas fhasa don aon ghnè. Nis, chan eil sinn a' bruidhinn mu dheidhinn boireannaich agus fireannaich inbhich an seo. Chan e sin am moladh a tha romhainn idir. San t-saoghal an-diugh, tha conaltradh is sgilean sòisealta gu math cudromach, 's dòcha nas cudromaiche na bha iad riamh. Agus chan eil teagamh nach eil iad seo a' tighinn nas luaithe agus nas nàdarra gu na nigheanan bho aois glè, glè òg. Tha rannsachadh a' sealltainn gu bheil nigheanan beaga nas comasaiche le labhairt na balaich aig an aon aois. 'S dòcha gun cuala sibh an neach-comedy Michael McIntyre a' bruidhinn mun bhalach bheag aige fhèin. A dh'aindeoin gach brosnachadh bho fhèin 's a bhean, cha chanadh am balach ach dà fhacal: mapa agus càr. Nuair a thug iad e gun phàrtaidh aig nighean bheag ann an aon aois, chuir an tè bheag fàilte orra aig an doras ag ràdh, "Ò, nach tig sibh a-steach, math ur faicinn, ò, is fìor thoil leam do bhrògan, Baby Gap." Ach dè an fhreagairt a fhuair i? "Mapa, càr." Seadh, 's dòcha nach tuirt i Baby Gap, ach is cinnteach gu bheil sibh uile ag aithneachadh an t-suidheachaidh seo. Is dè mu dheidhinn nuair a thòisicheas iad an sgoil? Tha iad ann an àrainn gu math eadar-dhealaichte is gu tric chan eil e a' freagairt orra. Bidh tidsear, agus faodaidh tu bhith cinnteach gur e boireannach a bhios ann, ag iarraidh orra suidhe stòlda agus èisteachd, rud nach eil tighinn gu nàdarra do dh'fhireannaich aig aois sam bith. Tha tòrr rudan ann a tha a' dèanamh sgoil doirbh dhan dà chuid, nigheanan agus balaich. Ach dè bhios na nigheanan a' dèanamh nuair a tha cùisean doirbh dhaibh? 'S e a bhruidhinn rànail. A-steach an doras chun an tidsear is faighinn truas bhon a h-uile duine. Ach tha fios gu bheil cha mhòr a h-uile nighean an seo ag aontachadh gu bheil seo ag obair ge bith dè an aois a tha thu. Ach a bheil an aon chleas ag obair airson na fir? Chan eil. Ma bhios balach a' rànail, gu h-àraid san àrd-sgoil, feumaidh iad an t-uabhas magadh fhulang, is urrainn dhut bhith cinnteach nach leig an co-aoisean leatha dhìochuimhneachadh gu bràth. 'S dòcha gur ann air an adhbhar seo a tha e doirbh do bhalaich am faireachdainn an cur an cèill, no fhoillseachadh aig amannan duilich. Tha brùthadh air bhalaich a bhith làidir agus fearail. Nuair a tha cùisean a' dol ceàrr dha na nigheanan, bidh sinn uile a' suidhe mun cuairt le cupan tì is teòclaidean, a' cabadaich mu dheidhinn ar faireachdainn is dòcha beagan rànail. Nis, ciamar as urrainn clann-nighean Phort Rìgh a ràdh gu bheil beatha nas fhasa aig na balaich nuair a tha aca ri dèiligeadh le creutair cho caochlaideach is cho doirbh 's a th' ann, seadh, sinn fhèin na caileagan? An toiseach, ma tha balach measail air nighean, 's iadsan sa chumantas a dh'fheumas a' chiad cheum a ghabhail. Feumaidh iad seo a dhèanamh le cunnart ann gun tèid an diùltadh. Is ma tha iad soirbheachail, chan eil an trioblaid ach air tòiseachadh. A-nis, chan eil fhios aig a' mhòr-chuid de bhalaich gum bi na caileagan a' leughadh an t-uabhas a-steach do rudan. Chan e dìreach an rud a tha thu ag ràdh a tha a' cunntas, 's e an dòigh a tha thu ga ràdh. Dè cho luath 's a tha thu a' freagairt text, cia mheud pòg aig deireadh, is mar sin air adhart. Tha nigheanan a' smaointinn mu dheidhinn rudan nas motha na tha balaich, is tha e do-dhèanta fios a bhith aca dè tha dol nar cinn aig amannan. 'S fhada on a bhruidhinn Billy Connolly mu dheidhinn cho duilich 's a bhiodh e ma bha caileagan nan rèitearan air geamannan ball-coise. Dìreach smaoinich, tha thu an sin a' dèanamh do dhìcheall airson do sgioba nuair a tha an rèitear a' sìdeadh an fhìdeag is gad èigheach a-nall 's e foillseach nach eil i toilichte. Dè rinn mi ceàrr? tha thu a' faighneachd gu neochiontach. Uill, mura h-eil fhios agad fhèin dè rinn thu ceàrr, chan urrainn dhòmhsa innse dhut. Tha mòran rudan ann a tha a' dèanamh duilgheadas do bhalaich. Chan eil sin ach dhà no trì dhiubh. Ach tha mòran rudan cuideachd ann a tha a' dèanamh duilgheadas do chlann-nighean. 'S dòcha gu bheil iad sin a' coimhead caran faoin nuair a smaoinicheas sinn air mar a tha balaich is clann-nighean a' fulang air feadh an t-saoghail air sgàth 's tinneas, gainnead no cogadh. 'S e saoghal a tha sin air nach urrainn fìor eòlas a bhith againne. Mar a thuirt mi na bu tràithe, 's e gòraiche a bhiodh ann a ràdh gu bheil seo nas fhasa do dh'aon ghnè seach an gnè eile. 'S e dìmeas a bhiodh ann fiù 's feuchainn ris an coimeas sin a dhèanamh. Mar as motha a tha mi air a bhith a' coimhead air seo, 's ann as motha a tha mi a' tuigsinn nach eil an saoghal seo furasta do dhuine sam bith. Tapadh leibh.